malu si au mai tamai o mai pel to mali ni sau wai da la to fa la inga ia mau wai pe lo mato fiarfani ngamoni e fa tino ai pe lo mato wala wina tamai so ni mai fa la I au mai ia fa na fo ina pe mato uma i sa tau pa io Yesu Keriso fa mangalo mai lau Palemene e ala lava Yesu Keriso lo mato ri mo mato faula amen. Rote whasisilatu a amtalia nei tau manga le fono ao whai tula fono. I le tulanga alo ia o te Samoa I le nei tai a fau. Ina ua ngalu tuu tai ma ua to fuola fo I le vai na I tua masanga. I le ao whaaloa loa o le tātou tapa o sili. Ua malei fua mai ai whanunga le leire pa ia o le Palemene I le nei tai a fau. O le inga lava ma le whanetanga ia fo ia tuia I le atua I le au noa. Wawa na o ia e o le vi inga. O te whatalo whatua I le mamaru osu ngā whono uma le atunu. I lo tau soifua manuia ma le langi mama. O sae lea veo te whau o le malai o whau ngā tangi Samoa o manatu. O le a whatalo lo ia le tau singa atu mua mapule. O le whau tanga o e malu ai le afua mai saua. Se ia pa ia le lua loto ali. A le nganga whanga I tia, I lo mwhai ono tātou toi tau o fia, mo le whao wina o le tātou ngā benga le yaso, vi ia le li. Ia fia mai o wharurunga mtanga renga, whalaputonga tu maoti le tātou malo, whapefoi, nisa le mamalu le tunu, mwhai ono tātou mafuta le neitai au. Malo soi pua manuia, ma le langi mama. Tā moa malau sila whaafonga tāpua I mai, I o tūlanga wha lupe ina, I Samoa nei mātunu mamao, e whata alofa atu lau Palemene. Tātou te whawhitaia whatasi le alofa ma le anga le leo le tua, o loo maru ti ai le tātou wholaunga, I le nei vai tau o le tausanga. Lo whangia le tua whaiva mtiute o le alo ti ai, ti o tātou tunu o nei aso, I le maru tia fori soifua, e puipuinga alo na nganga, tāpua I maia, mani manuia, nei aso ma le Taun folau o saal Palemene, umalawa na fitalai Keriso, ua iate o tau le mana e sori e ngata ma akaraba. O le mana fo le na, e leo leo ina ai lo tātou wala awina. Ina ua taftafa funga me uma, I le nganga pa ia o le tātou watua. Ro whangia le ri le alo atu mo tau manga nei aso, pa furu mai le langi lo o tau fina ngalo. E sausawina I tātou uma I lo no toto pa ia. E o tamau ai pea, e lo tātou taualo fatas, e mau ai malo mo si o tātou tunu. E o tātou parpalea ai mo fe murmuru ai, e tu mau ai pea lo tātou whiarwhani. Manuia tele le usunga whono le nei tai au, manuia fo I tāpo I mai e le tunu. Lafo ale suis fono Palemene mo le tumalo palota o ngai famaunga numero tolu. Ua mai ona forsi lu mo Palemene le sofa o mati do o lima fa unga fonfitalai. E fa pea o le ale sipsili tu inatu. Ala fa nga solo le tanoino le lafo. Le fo suis fono to siringia le fa unga na fono. Fa unga fo fonfitalai ya lo manino lava tatu tu lafo tu mau. I le longa lava ia fon fitalai. Te lere se senga o le ano liu o le lafo al suis fono o ngangai fa maunga tolu ma le lafo al suis fono mo le pā o mai on fa maunia le fono au fa tula fono.
Le aini ai ingo le lafo al suisfono mo le pa e pe fa maonia o totu ina mai i le lafo le atal noina o te ena nai finangalo fa pe o le ato e tal noina fo il fono a fa tula fono ni mata upu te ena i le lafo al suisfono mo le pa si sila i mafo anga lang ngoi le lafo al suisfono mo nganga fa mangotoru e pe on tu ina atu ona manino ai le for sanga e pe ona utu ina atu o mea lea le to e tariina al fong talai nis finangalo to e langa ia il nemta ai ala fa nga solo loa lona tango fiaina e morsi fia ua mai on fa tatia le lafo lo loa fono le so fono a so fao mati do o lima o mea lea o le a faitawina ai fam talang tu sio le lafo e pe on tu ina mai le pepa sa o tauri maina i le so lusu valu februari lua lima faitawina fa pea mumua o le fionga te mai tai Palemene man to ono min star lan kabineta o le to eve mo sui a wai to tele van fa fire fast lo to wat finga malo lua o le to ia se van fa fai o lango ina se Palemene mal kabineta o tu lai mai ai tu langa le manino fa tinonga o ngalwenga finga malo tolu o le ai se te inga te mai tai Palemene o tu lai mai ai e se kabineta fe vai ai mo le ai tu langa tali mai ai ma fa manino fa iunga mo ngalwenga fa min sta fa le ai sto mai tai Palemene fa foi nai fa fitauri onga pe se inga tu lai mai ma le ai foi son to mai psiringia mama na ia manatu min sta o lana kabineta ma fai pula le vai fa fai lima o am tua ma lalo fa tinonga ma tonu unga ngalwenga min sta o le kabineta a to ai man fa alia manino la to fa unga manga leng fa tino mo si fia le tino o fa lo le manga ma tuano no mi le tulangi lo fa sangsanga manga ia le sa folau le tino ona te inga te mai tai Palemene man kabineta fitu o mau tinoa ma va ia pe winga pur tu ma le man ia te mai tai Palemene o se fa tuanga tono kabineta a to ai malona tang fia o ta ua ya fiaile tunu lo tele valu em to tele fa le tonu vai vainga ile te inga to mai tai Palemene o fali aile le au sia o tulanga maulunga fana nau iai le vaenga fa fai e tau na au sia e mo mi aile maulunga o tulanga lo ia umia iva ona ia mau fa le tonu lan te inga wa faina ile tunu atoa fa wa pea le faina o tangata lo tele ua tu na fatasi mai fo i masuafo suisfono to lima e sau no le lafo o le suyo nga fa maunga numero tolu o le suyo palauli numero lua o le suyo fale alili numero tasi o le suyo palauli numero tasi o le suyo fale alupo ma le suyo fa sale anga numero fa o le fa so longa fo le na sau noanga le nemta upu mai na tai lima minuto le tu mil sau noanga suyo malu e to tasi o le a mau ava no mo ni suisfono fi sa no ile lafo muni ane o te toi fa manatu na le ono su minute le taimi fa tu langa ina tal noi na ile lafo a le fa solo sa no le lafo e a pe no fa manino mo si fi Palemene tu langa wo yai te unga le HPP ma le sui ana le lafo e pe on sa torpo alta tu fono le fa o mati do o lima mo fa mo ngal to ta pena fa mo tu ina mai i le fong talai i se fainga tu sia mo o le lafo to te te tu ngai na o tau mai na so lima mati do o lima o fa i lo mai e fa pea ina ia to fa ui i tua lana lafo to te o le aso tolu mati do o lima o lona winga o le ai se te nga ale te tai le tu ngai i le lafo ale suis fono mo nga ngai fa maunga numero tolu o le nā wa tufa ina atu i lunga o tūlau lau mo le silfia lua o le lafa teu wa suisfono mo nga ngai fa maunga numero tolu na o tauri maina le aso lima o mati lua o lima o te ena vaenga fa popo uma
na tuuina atu ai sisilane o lo whaamawina le lau pepa lo na lua le lo minga whapeotania i lalo le vaenga o lo ta'uai upon the grounds o o te ena numero sefulu te ia o le sefulu ma le wha o uma fo ena o longoina alo ia le sui e ana le lafo i lea whaiunga o le nawa mai a tuftuwhina atu i lunga o au tau lau mo le silfia o lona winga ua le ai ni teuteunga i le lafo o le tautonga lava o lo iai le lafo i lona tuina mai mua ma whaataatia le lau rau afono o le atoanga lava le nā ia ma o le anga ia tulua saunua ngā sui o le a maua wanoa saunua ai ia o te Tau a pionga le fong fitalai. ia si tulai mai lau fionga tu mai te Palemene Tulai atu man whaalo alo ni tae au. Whawheiroa i atu i lau fionga man mamadu o le mauta. Ia, tainani fo i le tapua inga mau o le fionga i le au mamadu. O Samoa i ona tūlanga whaalupe. Ia, ai mai se fo i le tunu o lo tātou fono whatasi i le yaso. Tulai atu lau fionga i le fonga fitalai. O mai tawina i le fōrsanga lau fionga i le whaanga solonga o le tātou mata upu. I le ala o mea o le tātou procedure. Pe i le mai tau atu o lea ua e au maia. O le a tātou o atu loa. I le ilo ina o le tino. O le lafo a le sui o nganga i fumaunga numero tonu. A le o te tāofi i le whaangasoro mai. O le tātou Fonotaga i mata upu nei vai aso. Le foi sa lo te ai. Le alo mea lea the procedure. I le saunoa mai o lau e fionga. E le whapea ua e talia ina le lafo. A ua au mai i le mauta le nei. Pe talia e le mauta le toe whaau fale mai o se mata upu. A o lea ua uman whai e tātou whai unga. I le mata upu o le fatu tuaina vai aso o tuanai. Lau fionga i le whangwhitalai. O la umau i le whaangaso longa o le tātou ngā kuenga. Ma le mea o no o malama ai le sao noa mai o lau fionga. E mua o na au mai le fesili i to tonu o le mauta le nei. Pe nate whaatanga ina le toe whaau whale mai o le lafo lea. Ona. O le ua mai e ona ta oto. Le whai unga mautua le mauta. I le mata upu o le fatua tuaina. O le parimia ma le kapeneta. E pei fo i ona au mai. I le lafo lea ua i le tātou lau afono. O le wingal na lo tu la atu. Lau fionga i le whangwhitalai. I ala o mea, the procedure. Ma lo malama i le mesa e sao no mai ai. O le awhanga solo ai, le tātou mta upu lea. Au mai mua le fisili, pe talia, le toi whauru whale mai. Ona o lea ua mai a, ona whaia le tātou whai unga, lona winga. Pe ua whale au ngā ina, whai unga na whai le lava i asa. Ai tātou toi ofo i toi whai, le mta upu lava lea tasi. O le whatua tuaina, o le parimia ma le kapaneta. O le ai ngā lea o te fia malama mai lau fiong. I le whanga soronga o le tātou tau nei. ia masalo lau fionga te mai tai Palemene o leo manino le forsanga le whangwhitalai ma te tonu foi o le fōua umana whamanino atu le mafu anga maala o mea o mafu ai o na o mai le nemta upu i luma o le Palemene le fōua umana pai atu le tala taluai le tātou whono taluai ia ele ye se si tulai mai a me fa pe e to pol sa le upu le whangwhitalai a le winga na o le ua wat o le ua umana talia e le whatanga le whangwhitalai e mai tala noina le Palemene a le whaiunga whai le Palemene o le winga o lo fina ngalo le ano liu a le ua umana o whai atu ma ua whai e le whaiunga no fua o te tono fo i pe ano whai atu e le ma whai na whai e tua e le whangwhitalai ia se tūlanga whapea a ele le mai pe i lumo le Palemene e whai i elfina ngalo le Palemene a uma foi no forsi atu le ese senga o lafo e moni o le ingoa o le whaatutuina o le kapeneta
ai ese ano liu la fo le pena to fa manino ni tai au o me le fina ngal malia la fio to mai tai Palemene tato fa nga solo le tato ngalu nga pien fa tatia tato pepo ngalu ia tato fa mo le tua le tu la fo ina tato le tua e fi so me pele tua il fa to fa la inga tato mot pia tu langa le la fio Palemene pien fa manino toile tu langa tato iai ia la fio ngai le fong fitarai o le tato tau muni i upu waru nei vai aso la fio ngai fong fitarai wa tele taimi al mau tau mai mau ona ole le fatu langa ina le lei e la fionga o le mta upu nei le wa tato wo mai le stofi o lo fa pea ona fa sa ya i le fatu langa ina o le lafo nei ale sa mato langa ina tu la vai la fionga i lo fa pea mai e le fa pea o lo au maia o le mta upu le te tonu o le Palemene ua e talia pe fatangaina o le mai e fai ia se fina ngalo o le Palemene o le matou la faitau mau sa no anga o fa mau tono le o le Hansard o le alo mea tatou te mai mo le fisil pe talia e mauta le toi fa au fale mai o mtau o lo sa no mai fa pea e ese mafua lau fio a tau nunga o le metasi o le fatu tuaina o le Palemene ma kabinet ia lau fio o lo malam na mangal na i le tatou fa solo mai le nei vai aso umi fai matolo i le fa le tonu o le fatu langa ina e lau fio o le mta lo veo ngere fontalai tu wa no pea o le o ma le ona le lafo e fai ai fesu ia inga e fa maria i nai le me o lo tu lo mai fi mo se banoa ia to fa malia le sui nga ko ngon ma toru pe va sui fa le ali no tasi malia lo fio nga mai tai Palemene e le to se e se fon talai ran fa yung o la fa o ta tu la e to fa malia wa o manatu wa tele taimi ma o Palemene fu ko ia itua ia lo manino ata la o man tu natu i le Palemene mai a fia tunuina ia e mafaina mai se taimi fa mo nga tonu Hansard ia ile mau male ta ofir fon talai pe na wat me le to fa malia lo fio nga tai Palemene o le a fa au le laf o le la fio nga fon talai o le a fa ia lo fina nga ia ai fa ma wina fo le matou mau o ese mai le alo mea le sa matou manatu o le a fa solo e tatou mtau pe o le si fo i pine le o le mau le e batu pea o ai wa ia fete nai i le fa nga so longa o le mtau pudinei ia fa mau ki tulanga na fa mau ngar Palemene o le a mata tanoina tau manga le lafo o te tapala o fionga le sui malu sui fono ngangi maunga me tolu mo lau sauna aftai la fionga ile fonga fetalai mo le abanoa o tu ina mai e tu ina tu ai se fa matalanga e winga ile mata upu o fola sia le Palemene mai le babau e o le fa babau e tu mau pea oe o le papa e le malu e lue o le olo mau alunga e malu ai le Palemene o Samoa le atua ma manae sila alofa mai i Samoa malona tunu ma e fa ma malu mai ai i lo suafa e ave ese ai ti apolo ma le fili o lo o so fai te mi nei wale tunu pata lo fatu i la fionga al fontalai e me se sui ma malu al Palemene ta to fanga poto de nei tai ao tai nani le tunu Samoa poto papa ya tu Samoa i la tapo inga fata e fia o wa Samoa le tunu tofi pata lo fatu ia ona to tofi le tua so se pata fai taulanga o lo outou no noa manu masaili malo mo Samoa
nei mātai au. Samoa i le lalulangi atoa, ta talo fatu, swafa manu malo, o Yesu ke viso. Ta o fionga le whongwhitalai, ai lau a fua le tua o maua. A tailo o nusai e ala le whaafoefoeina o le mata upure nei. Na momoli atu ai so mato vai vai, o le mawhai o na toe tau fia e le o toe manua mai fale. O le ua vea nei ma mata upu ua manua mai fafo. Ta le nei o le ua tau tino le solo le tama loa i leitu o le malu. Na o fionga le taitai o leitu o ngai. O le ale whaiunga wa tau whaiu i ai e ala i le te ena, ma le abe sengo lau tau mausa au tau manatu e lango mai ai. O te manatu, o le tali na mai le tua. Aua nei sa ve ua fua le maa ave le fua. Ma wha ele lea lau a fionga le teitai e le tua ngai i le mata upu. O lo mato wa fiai o le mato te tau mawhai e fo ala mea. Talo, ma wha moe, tato wha moe le tua. Walu le nei, lua tolu masina. O to wa ngani le mata upu le nei, o le ale mata upu. E soli wha vae, taita ingo le malo. O le tatau ana toi wha au le malo aisea, ua soli wha vae. Lea lana alai ona wha tau nuu, loutou fina ngalo. E o whionga teitai o le tua ngai, mātou tele i te ena. Na mātou te talo atu tolo pō. Te iai se teimi e iai la le tae au le nei. Ui o lea, o le ua whai loutou fina ngalo, ma o le mātou tau tinonga, o le mea nā mai le tua. Aua ne o tau wha ele lea fua i le aso le nei. A whai o tau se e wha tua ngalu. Whai lau tau wha i unga tō te ala lofa i a Samoa. Wale ngase malo. Aua ne o tō wā fia fua, tā tia mai pēr le mātou mata upu ia mātou te whiri ai, po ai a mea tonu tau vengo le malo. Ai se e o tau, aua tau te wha ele lea, aua tau te a fia fua le pālota, o le mātou tu wa lalo le nā. Watu i o tau taftafa. Aua whionga te mai tai Palemene, ele ese le upu ana nafi, ese le upu le tai au le nei. Talo whae lo tātou a inga na tātou sāwa bali i le atunu. Nā le upun whai a Samoa. Samoa o le a inga. O le atunu. O mata whai oi tū ma le anganu. O le tātou afu tau a verna. Wā le teimiri nei. O tātou wā i vanu ma wā i wasa. Aisea. Talu lau taita inga. Ia le ese le mātou upu na whai atu ana nafi, ma le taimira nei. Nā le tātou mautau ave, ta ia lalo le ia sāsau mani. Aisea, ua whiu la inga sāsau mani alo le whai vai asa, nā le tua lalo sāsau mani a whai ese. Ta ia lalo le ia sāsau mani e mawai manu. Le tae ao le nei, ta ua whionga te tai o le tua ngai, a inga sāsau mani nā. O whionga te o le malo, a inga sa sau mani na, a inga sa sau mani a wha ese le tūne. O ai o le so, aua nei whai mo tātou, le wha tari le tunu. O la le tali o le mata upure nei, sori wha vai le malo. Wautou le to iai le a inga na tātou mai e whau o wale tunu, waisea. Wautou sui wha vai. Wautou le muri tai mea sa tātou whaia matau tino le tunu. Whai ngā malo le lei, whai ngā malo wha temu kalasi, whai ngā malo lofa le tunu. Lai me lewa iai. Wautou wha si wau pule lo tātou ainga. To ono e, mau minista, wale to iai le vai mwha whai. Lai le wingo le mene nā. Le to toe le lufuru malei. Tasin minuto tsui. A lai me lewa iai. Wa e apo. Talai pe mo sef no. Tula mai su si umu. O fiongale, o talai va tai mo no, ula ya tu mo la wa tele. Pa tu le lafo e fa popo se full minute su lo sa no, lo fa no. Tu no mai lafo fa popo le sui,
sili po o e fa maunia lava sa no mali oe au ese le ai ia fa wa man sa no ngalo fiong su ma Aftai. E moli mau pea le atua, ma moli mau mai le atunu ul tātou tala le aso le nei. Sa ili le mea tonu. Sa ili le mea tonu. La ua whiaunga le taitai o le malo, o le mātou tala le na whai atu. A ua e te mana o le ia, a ia e manu manu le upenga Samoa. Le ua e whaatau i le ai. Pala malo. Nisi o le vaenga whai wa umana i filo ma whai le tonu ea. Moni le lofa masaili le malo mo Samoa. Ai ale tai au le nei. Ia wale o lea. La o fionga le teitai o le maota ua nao na mato whao lolo maau. O ata ingo le so o le loto ma le anganga ina ia manuia le tunu. Ma whaau le Palemene o le Samoa o le mena lai na tatou o mai tofi le tunu. A whai e alu tau lo manga po lale i ungo le whai ngā whirwhiringa i le so. E leo le muta anga lea. Ma e leo le whirwhiringa lea Samoa e toi whaitonu i. Tau te toi foia i le tunu. E mai e le tali mo me umanei. Patai le ma se leo. La ufionga i le whonga whitalai ma le nei aso. Whaafonga mai e le tunu o le nā ufola sia o mātou manatu. tai Male tali tununga, ua manino le mātou le vai, le mātou tau mwhai ia atu. fa mai man sa no ngalo Wha mua ngā luenga e te tau na manuia i le tunu o mātou tau mwhai atu. I le tūlanga i sili, o na te oto i le angatonu. Mālo wha temo kalasi, a e leo mālo e pule wha fita. E leo iai se whainu mela, a eno nofo lava, e tau avel whai ngā mālo. Lo wha mai le tua pulpulu tele nei aso. To file mu o tātou manatu malangona. Ai mai le tua e pare la e ai le tara noanga o le neim tau. Ava le amal wha lalo mātou forsi ai le langona. So i fua mai manuia. malo sa no ia o le fatuanga lava fua ia tau tisi tātou tai 5 minute pion fatulanga mai tātou tulapan tumau ia o le amnone o sui mai palauli numero 2 tula mai sui mai Papai mo lo wa noa lo fiong al fon talai te fatulo wat ile pa i o Malta fa pe fo ile pa i o Samoa yon tulanga fa lupe pe fo en fatalo fatu le au fa ngar wen pa i ale tua yon fata fa taulanga e fia a me fo ile tapo inga sio tu malo ra di fa toi tau te patu i tua i ile va inga taulai sa faua ia le vaenga fai le nei le fai au ni swinga le lei a wan manuia o Samoa taim nau fale el kabineta mai tawina fa ton to lunga o ngā luenga ngā ta iala whainga fa vai ma ngā luenga o uman fuafua fa ta tia a walu na fa tinonga a matanga le lei so longa o mea sa soala upule fa manino fa man malama fa mau dia le tele fa solonga mai na vai tai awan wai o matawina wa ile swing wa pay falling mai wa se ese wa matana ese mai le fa vai o fa unga fa o tau nifo o tau defure le manino sai ai ona o fa vai al cabinet o le so tai ai ya le soala pule sa amatai ma le manu lauti wa levan fatatia wa mata ona iai swinga le wa le mulita fa tuanga amtanga ruanga i fing fa bai ai meise la vai ngalwenga tele le afianga tau fa soanga wala oa tupe al malo taruai mele ngaluanga wa ave iai fa moa tatia ngaluanga taua o tuai fa tingo nisio ngaluanga ai le o iai tali mai wa fi ai le mamalu la tele o le tunu mala to mea to tino fatu pula ia la matia o tangata i saunga le mu manga sota ai mai se le fa fitauli o fuala au fa saina ma le ngata ilea
o mo sa wanga ia inga fa tirina o mafainga ta foi ona toi tau ta ia inga o whiangainga isi atonu e malanga ai fafo ona ai olo fatupula ia lava la fai o tangata o isi malo o lo whaingo fie ona u fale mai Samoa fai ai ala tau business no ti ai ava noa mo isi ia la tau atila a fai fono al kapineta e teimi a tele atu pesili o tau sai mai a tangi ai ta inga o pule fai tau tasi wale o ngā tasi maanga tau si na wha vai e rua anga wha fai teimi ni sui e mtanga luanga sui a inga o mtanga luanga e le i aisa wanoa na wha maan malama mai ai o le alfale tonu ba wale mea le aisa wha malo le aisa wha fitai le aima se ma fau fau mo isi tangata ma fianga na mai ai ngalo le tau tinga le tele o le aon wale po ta tau mawhai e tuere ngā ruanga a wā mātou te fou umai le atua i ngā ruanga e ui ele o whapea mai tu la fono e le tau a mai se mafua anga i neisu winga a le tai le lei tau ni tai mua ianga whakerisiano ianga wha Samoa le wā whero loa whapea le whaaro lungia o le tamari anga o le stangata wa le tal whea ngai foi matu maanga o pulenga lei ngā ruenga ai mese ngā ruenga malo ma wa fia ai foi man tapua inga se o tu malo ua mo watu le amatanga lei sa matou folau mai ai ona o vai vainga o le taita inga o le vai vainga o le fai mea whapito vai vainga o le wale malino ma le malama o le ai foi sona whaatua tuanga inisi o le kapineta talu ai o loa ua whai vai ua wha vai lunga o tala whaalongo ua le whai foi o na wha manino ia ona o leo wa lata mailo taimi o lea na whaai ua tulai o le taimi lea na wha te aia i leo manatu ua lea wanata na fuafua ma tau pule pule ia le mea nei ona na mai le whea au o le stangata e te au o na ua sui lau tofi a lea o tere i alu inunga e whai le whataltale loanga lea lau whataila ia i lea tua o tau mai ia te au le mea lea la o ia a lea o tere i o ilunga fili foi o tau po la tu ai ngā taita inga lea i le tu ai ngā mea lea o le whia pule sa wā ia a ua ai atu foi e ba ai mau lalo le whawhaletui lea na sapi ai le whawhaletui lea o tuturi te rei wa ai ai se malo e turi mātanga ta whapea i le teimea tas ia o anga ia e lea tal whea ngai malau te tira tu ai ia ai wale a wha umalau tau talanga mori atu lau wha malulu i mauta wha pia fo i ma i ale pa ia o Samoa a ua le tau ta mali i sen ngana ia lafo i nuu lea o na aina whaftai Ala lili ta fo mai mori ta ta sa e mali mo ma o le le mo ta ma alo to sa i la me to ke diso ala no ta to fi le mo alo la fi e ti a le nama e o mo malta mal tala de lei fina ngalo tai tai o tu ngai e le ai a se ono tu atu ia tai tai nga lau fenga fong o tau nu nisi valo angana o malepe fainga malo e le tai tai nga fi me na
Matua manino ai le whaale tonu, o le taita inga o le malo. Ma ua wanoa le nufo, e toi Palemene ai tu lepa. Aisea, wa ia le wha mau popo ina, le atoanga o le whainga malo. Sui o i tu malo, e tolu sfurfa. Si au, ia sui le whainga malo. Wane, wa lea lofania. Wa tau sili i le loto mataua, ma fōlinga mai e le mau tonu, i le taita i whono a le tu, alwain whau whai. O le whesidi, e le mau tonu se taita. E le mau tonu se Palemene. E le mau tonu se ua tō fia e Samoa. E taita ia la tunu ule nei. Tālofa. Tālofa whatua tuanga a Samoa. Aisea, maninoa, na o ai ai, fautuanga, wao nisi neo, waloanga, o patia te fono, e fai mal te fono tonu, o te fungala au kapene, tai fai mal te fono tonu, wane, o leo malepe, mai fea, whamasino mai o Samoa. No o ar fautuanga, o le ese sanga le wa tulai mai. E ao na sa ili mua le ami o tonu, mo tu au. Aisea, o lewa ve vesi, i sua ngatala, ai ta tia da tunu. Ta tia sai linga o le ami o tonu, o le hit and run. O le ale tadina au mai. O rumors mea naa. Le tambai fa politiki le nana u fengo fong talai. Le u ma lepe tato watulu. Pe na o ye fa to fala inga. Ale fionga le tai o malo I mene pele ai. O mautino e le mamao na sila. Na te le sila fia manino taunu unga. O ana fai un fai. Wa fia ai ma fau le fia Palemene i la tunu le nei. Le amana ia samatu fautuanga. Le amana ia samatu tua lalo. O se tai e le fautuaina. E le talaina le faita toa e alofa ia Samoa. O se tai e le amana ia se autotua. O se tai e le ai ia se alofa. Ma nino ale mai tau mai a Samoa. Tālofa se tātou atunu. I ono le taimi lau whiong. O le mātou toi upu. Lau whiong al whong talai. E mawhai le tangata. E le mawhai le tangata whātau wā. Ma le toi lalo. Ngā luenga al tia Apollo. Le ale wha manatu a Paulo. A wā tātou te le o tau ma tangata. A le tia Apollo ma li ma nganga leanga umo le nei lalolangi. O lele wa se ese whamoa. Mai lona whawae. Pea na walo ia. Le aki e kipikupo. Se toi tanga ia Samoa e lo whawae. Ai sea, watia ira tunu. Ai o mai sa ili le tatu ta mau ainga. O le aso le nei. O le ata manino ma le tali manino. A le fatua tua i le atua Samoa utasi. I le maftianga o Samoa. I le tau valea o le Palemene. O le na nea ngā luenga matua. Manuel Fono. O le tai ala lumana I manuia o Samoa. O lona o ngā tutonu ngā le mū,
ma le fatu le nā o le ana vatau o le whainga mālo le nei, o le whata ua o ntangata. Lawa fionga le sau whapito, upu tautino, e te lea mana ia tangata. E te le whata ua mana onga o tangata. E te wa ai maua lalo i tangata. O le pine o lau tala lea. Tusi a mātua tu au. Na tu li mātu i au au. Ai mai sei fo i ka peneta. E te leo la ngona le mawhatia o mātua. I le tangi mai. I le ele o whanau. A fianga le aisa. Tele tusi wa tu inatu i lawa fionga le tamaitai Palemene. Male ka peneta. Le sui Palemene, male minister leo leo. O le aleva ainga Samoa, le tausi sila le afianga o le aisa le taimi le nei. O se mea fua, le fasioti e le isi tangata tulou le ngangana, i le la au malos. O se mea fua, le leilo loa o alo mawhanau, toe maua mai. O le alau sila Samoa, o le aitu ai ngā tai le nā, e tu lai mai ei la fionga le tamaitai Palemene. Se tai e amana ia, lo tau mawhatianga. Le vaana ngoto i ta fitoala sa fata. Ina watupu le palabelabe i kalaistete. La ale mea Jacinda Ardern na malanga. Ai ala wa fionga le tai o le malo. E fo i mai, tolu waso. Ai e alu te tala le regional airport. E tāua le regional airport, pe tāua ia tangata o loo mawhatia. Ai sea le tamau a inga wa afia. O loo tua ai tangata o le atunu ai maise le tu malo. Pesuia inga te tele al tato wha mua mua. Tele yo ati na ele iai te tonu al tato ana watau. Te ia ua whaatino ina. Tato Rishno e po tele i whaatala noa ina i lunga al kapeneta. Alanga tato tangata i visa i New Zealand ma Australia. Ai e alu saini le whiangainga e approve ai le visa ma saina. Sa i le atunu i le matanga luenga o leo leo. Tulo wale matanga luenga. A sai ma fe meme ai le atunu. O le ale fa alupenga le matanga luenga o leo leo. O le malu o le atunu, o le malu o le malo. E sulu fai ai le atunu. Fene. O fea wanga i ai le atunu e ave yo lato maftianga. Leo leo sa mali liu. Le va yaso e tas. Fa amolo au watu ia vaenga. O fea le ami o tonu ma le fa maoni e sa ilinga o le ami o tonu nei. La asanga fai i fea. Lo fa mawalunga. Ma lo lea mana ia o tangata. Uputu sao e te le o alofa ia Samoa. To e tasil minuta sui. Le vaenga fa upu fai. Wa e manatu o lau ka peneta o lo malo si anga le nā. Lawa fionga le Fonotaga Palemene. O le vaenga fa upu fai. O lo malo si anga le nā. Mali ele sui ma malu sei tuatua mo le sui. O tula ya tu malea. Tanganga mo. E ua. Kalinga fio longo le lita ya o sa noanga foi. Sui ma malu le lai tu e tu sa male lafu fa. Le angi ma li el falongo. Le o te tula ya tu ai male nganga fa lo le te fa po si si 5 minuti le sui pa mo. Te ma watu le sa noanga sui. Pa popo se 5 minuti. O ai se o ia o le o kula mai le sui o sa nganga ngoma kasi fa popo se 5 minuti sui. Pa ro mai sui si o sidi o e finga le fa wa le si 5 minuti sui. Sa no mane yo e. A wese le ai. Ia wa fa pa se nga tulunga i wa man ma lo le yo e. Ia. Pa wa mai sa noanga ia e fa fa tu tu pe i su malu ia. Ta to mau tala va le mau to maria man to file mu ia. So sanu no fo
ya Lau whionga le whonga whitalai. tulai mai le Pe whionga umalava le I oi me male au mata lau whionga. Ai whātua te lafo ina ia whaitaua tātou pālota. Ina ia mwhaiona maua le saa. ngar whala lava ia ona o le tai ngai ono fo e manatu le ame tonu ia sa fo fa tua ngal minsta ia o le fasili pe fa popo se 5 minuto su ro sa noa se tutu lai mai te fai kau por isa Fia. Super. Ia se tutu lai mai la tau walava sa mga swimman mano ia o mai al timer sui o le o man malo le lava le 5 minuto sui ia fa o mai lo sa mga ma le fa o no time Ia, whātaila o whionga le whonga petalai. I lea whaina. Lea lava ia isi sui e mulmuli mai e whaawawina fo inisi o vaenga ua. Mātou le whātua tuina ia i lea whionga tamai tai Palemene. O le tūlai mai e lau whionga tamai tai Palemene. O le tū whaamati e leo Samoa. lau fiong Ma le atu Pasifika. malia swimman se tu lai mai le mista ngalun te Le ia le whaamila me le saunanga le matai whai pule. Au whiwside kua fia mamlama. Pe to fia sui o le au mumu le au lo sau noa i le tau pule. Pa leo te whalongalongo atua. O le anga e tas. Aua mako fia kalangoa fwoi mako lau fio. Mai whalon. ia o tu la tu maulava le o fatanga mai ai pe po o la po sa ta pe mo mo e o pole lo tu malu kapene tolo ia la vol temio o to fiona pa be vol ma tai Palemene ia na tai 5 minuti le fa o mole i le foi vai ia ona so e le ma kapineta tu lai mai Whionga le whonga whitalai. tu lai mai sui o fanga pa se la Se ua se tai mata foile. Tā ua so o le tōninga mumu. O mātou o sui mamalu i tū malo. Tā ule mātou vai whau whai. Ua le. Nā le whiato mai mo. E ai e. Whai mal wha alo alo. Whai mal e awa. O lai wha fufonga o mātou tū malo mamalu. O le mumu le sa no foi le Palemene na. Mātou no foi na i kabineta. Lau fionga le whongtala. ia Ia ma se singa kurunga i ka unga i kai o le kuanga. I mat Palemene o le mumu. Ala wha whianga wha. ia Au fua le saunga i lo makua i konga noka. ia Aua pu i ke. malie lau fiona super malu Ua o sa sa wa. mista A whalongo ako kua saua ngafi konga noka re. ia Pai keke lo kau kala i konga noka re. e ai foi le pui pui ngale mauta lau fiona Lau whionga le. ina ia pui pui pea o Ele sui malu mo whonga talai. ia ia foi E le ai sau whiau ia tea. ia O au o sui mamalu. Pe o fau pe a tato mai o mai tato sui na palo taina. Le a mai o le po i ngā kāka whakea. Au ai te. lau fiona Au a te leo pe lo tūlanga nei ai. ia sui fanga para se la Au a te leo tupe le nei te nofo ai. ia tu tala no fo yo to alo po ngā ruenga no po o le lava tau soa le tato ngā ruenga nei mo perfi de mo man to mali yo to fi ngalo mali li ia o tau pai lava ona e sa al tato taimi le lafo mele ai to ma fi ngalo mali li ia o sa donga fo ia lo fangia fo o sui malu uma o le tunu o filfilia o to fionga ma tato ma ia o tulanga na ba to ko fa tuanga no po ia fa lo ai ma lo menino foi tatu la pontu mau fa lo alo le sui ia o menino la vai a fuanga ona o le manatu ia te o to o sui mamalu mo sui filfilia o le tunu ia lo manatu ia fai mau nga ia me o tuna ia tu ia fa nga solo tatu nga ruanga fa o masa ruanga lo yo nga le sui malu le o mai alo taibi Ia, lau whionga le whonga petalai. Se wa oba ke le whaala velave o whai pule ia ministai. Ia, ngata sau wha amatalanga le tūla i mai le whionga le tamai tai Palemene le tofi Palemene. O se tamai tai mua mua. Ti fa sa o ku me de sa mo me su fai pu. E i de mako wa ngo ku la fon ku mau mo ke ku e lunga fa sa o sa mo. So se me la.
Lan Samoa mai whape o mako whaulake. Ako multa I kura whonku mako. Lan me le fa sanu lo pe ngal mista. Lan me le fi pasa. Se fa mangi ngomai. O ngō le Samoa mai le kamai kai whai pule. Ina mako whaulake ya. Le anai whaasau aku langa Samoa. E iai le mako avangoa. O sai makula whonku mau. Make kua e mai whaulake. Whanga whong talai. Ya o talai e mai tawa. Fono tele ya. Ya. Madia le suio. E te tau na kui po runga fesini le whong talai pe mo sa ma no ko kalai. Ma mai fatanga whong kalai. O le papa. Ya. Madia kasi le sui foku a sau ngafi. Ele mamla mai me ia. Falongo le mai a mako. Madia lau whangan Mai na ka pungi alo ko le so fea. Madia sau ngafi. Kusa ka usanga kele para so ka ni ka. Pala ta fa. Malia mai wa o lolo wa tatu fono. I to wa lo fa mai o le sa fa ya ku fon kalai. Wa fa lo fo fa un fon kalai. Ia o mai fa fo la opis. Mele. Se fa ma te pa mai, fa ma ke pa mai. Lo fo ngal mista ya te tonu wa. Ia wa mal malama lo fi ngalo tompo e tunu fo. Ma dia lo fo ngal fon talai. Ya fa fo mai fo se upu wa. Ya sala ile fa fon fonga. Fa malu lo fo ile mamalu ole tatou palemene ma whaafonga le tunu. Kala ta fa ya mai sa watu lau fianga fong talai u fa to ese atu ya la vale le ta ya manu ya tele tau mango tatu ya fa fikai ya o mea nga fa matai o le maoto nei o le maoto matai e fa matai fo i tu sa noanga mo to upu ya fa pena lo fa fonga le mamalu le tunu me le ia to pe le tai ia e fa ngofia tatu nga ruenga me le ya ua mai alo taimi suyo palaudi numertas ya whaftai lau whionga whonga petalai ai manino ale whamatalanga wa ole whatuatua ina le whionga le tamai tai palemia e vea mtai tai o le malo ai mai sel kapeneta malo whaalo alo soifua taimi nei o suyo pale alupo o fono o ya la tula mai whaftai mo le avno salaro la tautoia tulaga masani o laupa 5 minutos le mauta o umana papai le tunu wa to fa mai tia a le taia ia le amatsa o ia semnato fala lupo o va maiga lo to fa mar tapoi mai se fai sao ta tu malo ia wale la fatu ne yaso ia fa taibo tulanga o tatu ia i tatu fa moi sa manatu le o tatu ne nei vai tau o nei me o tupu awa me o tupu ia me le o le tupu nei o le mau se feilo inga ma le palemia e tonu taimi fa e fonta fatali le ai tape fatali le ai tape o tele mala pe fa verne na faia nei tuai nga me fa pene o lo tilo ma mori mau e le ai se me o a faida le la vamala ai ma ai le tu fa fai ina ia le lei ma mata go fi fa nga so longa le malo o tele ngalo ya tia le fa lo no na to atu to ku ai luma le malai titi o toa fa tamali oi luma le kapeta mumu a fala lupo na o le tupu a per taria ma oi sa vali me na ole fa lo le manatu na oi tamai tai o le pati ala me le wa fai wa tasi oi a wa mangungu a korko a me le wa ia nei tu ole fa ole palemene le atu ala to ma wale la bat wa tuli ba to tulepa le ga lava tamalo le ale le tulepa le tilo ba bai I fai o fofua I vele le ai lo tatu atunu mole lu mana tatu tili o be tatu fitawa I tatu o mai o le fai se tamau aiga ia manuia malelei so longa o le tunu o Samoa e lo ai lo taimi ala lo taimi le le o ai nei oi talo fae le tunu I le tapu ai mai o Samoa wa ese upu na fai ese le fatau unga ai o le wala lata le si fai ngā palota le la talata mai nei o le ala le o ta tope ai nei mea fape nei e le o male malama a vea se mao mātou mi stalango lango
ai le ni sala na fai le ni mato men tupu na fai e ona fai e tau fai wa ba ka vale ka kipi ko ko me o ba fa penga wale lo le lo lagi wo ye ngai wo fe ngum ya ai fai mai le kala ka malo e per Yerusalema angalo o ngalo lo di matamuta ale ka we pipi lo ba ya wo fai ba o ko ya che ko ba ai anga le ma sai le ma sai tu langa o fai malo o le ba ai la ya le tato fa mo le aga wo uma na fai fu ngal fa wo fa ke uma ko bargo wale ko fai gu o ko me la le ba ko ya ka ko mal mala me ya fa pe ngai langa e mala me Samoa yo na tu uma le aga tu pu foi mai le lo mato mafut o tu foi mai na lo to na ai wale ai to tai a wa fa mo ia ga te fu fa na ku fa ke o fo le fa ngai malo wa yo fo le longa me le fio me ya toi vai toi sila ia tele lo vai le lang ai au te fa logo i tamana ye o tafa le aga o tamana o lo a fai na yo mai mau pe na ye ses o fa tua ya toi mai mau pe no o fa fai po ponga o tau le na me matango fio lo ta ingo le malo o le nganga na le aso nei se tala fala lupo o le mato mau e le la go ina par mia o ya ne tai so fu mai mnuia ya e fautuat pe tato sui o lo benino tato tula fon tu mau ia ni saunuanga fa winga lua ia sauno sa opea i me o lo fitangalo ma me a tonu ia ai o fautuanga na no fo ia ngai pe tato saunuanga tulanga mamadu ia o la none sui o fasal anga numero fa to fianga nei o ftalai ia te tulai mai le sui o sa fatanu malie le sui o ei fa ftai tele ai lo fianga fa ftai ho ma le fu fa dong longo liang yang ni ni chai au e pa le se fa fsidi fi maram lam bai lo fio nei tu sia tu le mato la fo le na tu sia tu lo fianga to lima mato e la ana o vai tu lisi le o ton pe fi mo si no fa mal manga le o fio a mo to li mai ma to no i pon me o le pule ala o fio nga fa do ia no si nei al felo tu si nei no wa ya tu ono ia al fam talanga male sau no al felo tu e to alima ai ese tangata mo winga le lafo ia le lavo no si nei i tono tato tu la fon tu mau ia pe le nga na le wa to ono le sui o lo a tu ina mai le lafo ia lau fianga sui mo ila le to fasilia stana lo no winga se tu si le na vatu ya mato ma na to lima na fa lo ia tono le fa fo ngatu le ofisa nei man fa le tusi lo viso fa le tusi ia fa maru lua fo na tu ole maru a fa yeni a se inga fa pena ia le wa vatu fa maru lunga ono lepe no fai atu le no psiri nei i le fai lau tusi i le whasaong ono wo wai atu tu ono ia le usau no mai ia o le tulanga na pa malulu tuai ia tulai mai le tulai mai sua tan paike e mo se avanoa le ane e te sau noa mta upu le lafo pe le lafo ale te sa noa malie lau fionga te i mai amare sui le la ma ia so tu mo la avanoa le le e te fia tautala i le launga pstau mat nei ia ele mafaina tatu la ua mai al sa noa ai sa le ise taimi sei mai ale sa noa le mo fu la avanoa lau fionga ma wala noa e pule alo sa noa ma wale ma wana isi sui sa no tu lai mai sui pasal anga numero fa ya mal tatu sui muri le ole fatu no lafo tu le atu le nga pa au tele la ufionga Fonotaga se fa ola ese ole ale o sa fa mtaranga ia mal malu tato tunu na o fa peat o ta po mai ale ia
fa'al malo pa ia fa'al lu ia pa ia koe fa'al ka sia ona pu tei asi tamu fai atu se manatu o le to pa o stasi o sui motu o le mo wala ngona le vai o ma fa ona le meu tu le mai o tali tonu la andale ufustuina le ele tamai kai pale mia ia tu langa le luia o mai ele ese vetu ele ma fai an fa adilu ni me se di se fa pa ia le tu o tali tonu la o ma fu ana ni me o le fa'alia le mea moni fea le tulaga o le maliu o le tama lea o tu'au e o mai nei lava e o mai ua toe o se aga ona atole le lima sa toe lua vai aso toe atoa le lima tausaga lenei malima e o mai nei ale le hai lava se mea o fai ai sea la le mea la fa'alili mai nei mea e le fa'ali o le mea le a tatou tanu mai mau fufi le mea se la silsila ele ma fai ona le fa'alia so se mea se fai e ia taimi o le toe ao mai i leo toe mamau ai o mai taimi o le mai a o mai taimi na e le ai se tatou mea fai lana i malosi le atua le fa'avai ai le atulu'u nei io o le a lava le tatou tamu fai o fufi so le e sau al taimi o le atua ma o la ma la utula yatu na malenga fa Malia le sui mamalu pe se totula no sui pala tolu e se beo e la u fionga na si la fia o le mata upu la u lumo fam sino tu la fon tu mau le fonta tu tal noina mata upu o lumo fam sino ta to on sa to titia sa ala u fio o me e ma wali ia o tong foi le sui mamalu ia o no mata upu o lumo fam sino ia le tulanga na e le fai fonta tu tang fia ia ai fa wa sa lo vengo lo tenai ia tu lai mai sui pala lili numero 3 ele fa se Palemene ele o yo me fam sinonga ta ko le tu tamal langang fa lon o te no mau le atu sa no pala lili tas le fam sinonga le o ti le tamal ya mal tanga tano ti e se me le o fam sinonga le sa no e tu ida o le an ta pu le sa no e sui lantau maliu tua ia o e foi le manatu no foa ia e moni lava le tulanga lea lau fionga sui malu fale alili numero tasfa pe foi fa salanga numero fa ia ona o ia lava i lumo fa masinonga se vaenga o ia se suenga ia manatu ia o lewa wa manino lo finangalo ia tatu se ia se si tu se si met finangalo ia ia tatie ia meolo pai peso suenga le leo ia fatino pe nisi o morianga ko ilumo fa msinonga ia mananga fa alo ia fa taite le lo fenga le fa mo vino lo fidanga ia manino a o le suenga tala lai o le Palemene mananga fa lon tu le mai tau fenga sui malu lau fionga fonga orfon malia le wa taria tu le fontalai ele longo le leia sa no ele longo le sa no ngalo o lai ngaru lue di malo official lo yesi di mai la tolo e fa tu tuanga me fa pene me fa sino ia ele longo le fa talanga mo fa lo ia Iftalai. Tawana. Ngai fa mau motor. Lia lava lau fionga. Ta lava na fa manino le mela sa no ye le sui muli le lafa. O lona fina ngalo o ta upu le lebe besi ye le Palemene. Alfa sa ongol mele tu le me sui le. Ele o ta upu tu au le du mo fam sinonga. O le tua inga fa sanga ya ta. Mena taun fa manino, it's not a hit and run. Lai fa tali leo po fe wa ave ye le hit and run. O fam sinonga le fa nei le ta ua le sunga ya te pekto. Le fa sitting here fe o yai. Where is the case? La le taun fa manino. Ai o tua ye mai fuari le la. O lo fa mai o case le, ele o case le.
o le tua inga ha o leo me le pai pa malama sa o me na ya tunu ia le fu mau atu no foa ia le tulanga lea o le lewa taua le sui mamalu ia o le tapole le hit and run ele io rumor pam sinonga tulanga lea ia pe o mtaupu ia le o rumor pam sinonga ia o nisi mtaupu au tafane o mtaupu la pe le ngā ia maliere ia se tulai masui o salengatas ia le yo le sosoni tu lava langa le ua tau fa vesi foi le mota ai ale u fa longa tu le sui malu fa le tafa o fa le tot tu lo lava fa le tafa le nga le tania le ala le tono mtanga le ma foi no wa fi fo ai no se mta pu ya tu wa pa mo le tatu mta le sui malu ia o manatu lava ia e fai ngofia la volta tum ta po le sa no te mama tua o le foi o mau atu no fo disi i lango ina o lana sa no ia o mata pu o le ba ba ia malie le pa yo mota malie vo sui o fasa anga numero fa ia o le o fai atu fai unga no fo ia manatu foi ia anga ia i rumon sa no ia ona fa mai le ma le anga fa lo te mama tua lau fionga fo tarai o tu sta ia la valo fina al ai o la vale te tonunga wa tu pe uma o le mafu anga ton wale o le uma ne be vesita ana ua alia el mele ma fatu langa ton bul mele ele se ves ia ai wile wala ta te mele aftai ele te mamao alia el wai lo me uma me uma o sta watu la o mi tonu le lumo le mo la o fionga mal malo zimo toi se anga mai te yo le tu ona langa I lo le me moni uma ona uma lo tatu be besi atatu ngai uma pe on sa no atle o dia ya le sui malu ya au le malito ale ya fia te 10 minutos sui ia la fianga fo talai fianga fo talai o te tau tulai atu le nganga fa la te fo popo se 5 minuti al sui matua pe le nganga na lo tulai atu ai ava tele pe ave se na 5 minuti ma lo fa lo fianga fo talai ia wa mai fa tu pe fa roi nga sis lai a pe amalia ka ko vai se ku pele a lo o se i la lo mai o le bak si fa lo ma le si me lo fio e le fonftelai a su by records nga salo o bosa lo o fa la lavi ai o le fa la lavi o le che si fa lo longo e sa la sui la le che go fai ia le to sa no lo te tai ia to familie o le o sa no lo te tai ia o lo fio ngasui manu le sa no lo te tai lai le fonftelai ia lo fio ngasui te tai mal malam ta o te le fa di nga sui fa sa le anga ina ia fai fo ona tali foi tau de o la na mau o le mele vese el Palemene o le mariuto au po le mele vese el Palemene o no modianga o le sui nga ngai fu maunga numero tot ina ia fu atu fo ia matotat te tu lai mai se vai maunga numero tasi va tu tala le le pole nganga na lo fianga fo talai no tulai atu ai e fa popo se 5 minuti e fa uma mai sa no anga sui matua o tele o mana e fa uma no fia mana o fa tu le la fole na to e fa popo o se fa manianga le sui nei pia sa no le sui la na le no tula e toilo fianga funftelai to e fa popo ni 6 minuti le sui sa no ai ia o le lava wa sa no mai sui e fa tu pele la fole to fa popo ia ni sui o le minuti o sui sa no ia ai se fa loina ia le fa loina sili o ai fina ngalo to fa popo se 10 minuti sui mtua tutulai mai fa mon molia ia le o mawat o e fina ngalo ua lava lea tutulai mai
Ia, o lea ua. Ia malia le sui mamalu, ia lea ua wha umamai lau taimi, ia e totu pēr minuti le tasi wha umamai pēr lau sau noanga, o le fisili e tamatai Palemene po le ale mta utonu le tisa no iai, po le hit and run po whamsinonga i rumon whamsinonga. O le atonu lo fina ngalo? O me umbanga alo. Morianga i rumon whamsinonga o le. Umbanga ya fia umba ya mea nga. Wa wale koe umi asiki. Koe kikia mai. Ngo mai lole. Ele koe alo ses. Pea o mai fina ngalo le li. Iyo. Ya. Po le ala maka ko kau mawhai nga ngase. Ile mawhai. Ile mawhai nga nga. Nga ngalape ma. Ele se me aliyo fati. Ele fati. Fati. Iyo. Lau fia nga kamangai Palemene. Iyo nga. Baftai. Ia e alofa mai. Ia e kulai fa ma vai mai gai vai fa mai wo se. Ia o ko fa ko ia fa kai na we lo se. Wai ko tikia ba lo kai ki no ba lo le. O ke lo fa kulai ke ia ba uso mai inga. Foi mai o ko fa o e ko ke infi u ba le se. O ko mai. O wangi fa be ko ke infi u ma ko ba ka le. Ia ia kalau kalau dia dia mau beli ada sorgai malo ua mai ale ia mau mai isu ole o na lato fatu na mai le lafo ia olo ia na ia manoa e tu natu ia fa mulinga sa nuanga tuma tai Palemene on fa mai le tatu lafo mau wala manoa disu sui lo fionga le fongtalai pe mo sa manoa pale tu fa kamon mol io fa maru atu le sui fa la fa se tu atu la manoa le pai o mota se tu lai mai de sui o ano ma anu mertas aftai mo le manoa le fionga tong talai na to le o uma sula le lofo le tua il kaiao ua mai fo yonga falalan pa ia masa Samoa ai ali tapo inga mamalo si o tato turu ia pa turu foi le paule do amo fo malo le tato mota le mota mamalo Samoa poi mai o lupe na faia le fui a wa Samoa mo sona manuia le la o tato to ai tau nu le lei vai tau ia wa ese foi le feelinga wa ia ono manatu le ile fa fonga mai se o tato tulu e nei la fonga e te tau ona fa sa e foi na ile fonga o te fa au mo au ia e pa wale belea o Samoa o le tulu o mo le tofi ile se atu mu taliola o Samoa e mai e tala tau tonga e kala kofi Samoa a koma ngaku pe kau kua penga so mako kula yak a le kiu kere ngā le kumua ma pule i sara fai o i ngā fufo ala mea i tai au whapene mako ke wha maruru aku lau fiong ai mai se le mai kau mai e Samoa sa ngofo a si sa usi sa wanga si moa so mako mangaku ile maka upo kule mai pa wala mako kukar le pa iae o le kako mauka o le fongo kusiri ngei o nga mawalunga Samoa o anga fo ia le kungu pefe kafea i fa pere au pefe lo waa le fa moe moe le e ko ai le kofaha ma le fa ukanga o le ua maua e leo se mangua mai fafo le mea wala ngei unga kako vavao le ai o le mangua mai kukongo le loko i whana ka lofo ia Samoa le kapo i mai leo le eise kala aia mai le whakukuanga ia kako ai leo whakukuanga la ea mea le whale ai le whale o le kua le whamoe moe ang kaku kaula langi le kua aso uma
Ala me le foi e le finga ngalo le kua i ko finga. Ba sia o la kai o Samoa la ufionga le kama kai palmia. Sa fa pico ya salvaras. Yo, ti kana kamba. Fa mo o le fionga. Ia mo so finga ngalo. Mo so finga ngalo. La sunga la uli. Kalo fai. Ele o ses. A kala ka ko sokanga. O Samoa le ai. Mai le kala e mai papa. Ai ku mau ai. Ku mau ai. Na mele so ala pule, na mele se silsilai. Sa ku puam sa mari koa. Malu far kolu. A mai ai ko fa le ku. Fale ai fa mo le so. La sunga ku le pa. Yo, kai yo kama. Kama pungefu mal fale akua mal makua ya far koi. Ulo o yo ga yoki kama ku ya kio. A mai lo finga ngalo. Fa le ye fa mo Samoa le ka poi mai. Ba pere sa makukala le ku mamao sa makukala. O Samoa. O le ma ua malepe, ele o malepe. O la e whainga ruenga kangaka. O la e fia whiwai kangaka. Ele o iai la se mea kau se malepe. E malepe le loko i whare o le Palemene. O la uewa ai kulanga o iei kako wha moe moe. Mako wha perea la uwhionga kai. Whonga whekalai. Asua fwoi vai maru poenga i lo whinga. E voi kemi ua ua kuai a ki oe. Le mai ao sa nganga ma whekalai. Ia wakele i lo whinga ngana. Alofa mai le kua ngei asu. Alofa mai le kua ngei asu. Ia iei longa while mu a whai a mga ia si kala kumua i alfrufi. Ia bere whai ma bi inga o le kua. Le mako kala le a fwoi. Wha manguia Samoa o kapua i mai. Samoa ia ko arkai. Ia ko arkai. Lou wha mai. Papa mausali e wha mai le kua. E tamā le aro ma le nganga paia. I soafa Yesu. Amen ma amen. O fionga le whamawhitalai. Tu lai a malewa ma le whaaloalo. Le fionga le whamawhitalai. Ai le i whai wina le saunoanga le sui malu. Saunoanga. Te tuatu la no le sui la mo mai sui nganga i whamutolu. Tuatu la no le fionga te te le tuatu. Lufi. O umina i nofo. Paina mata mea le mta upuru nei. Ela e toi whai mai nei lau o masaa le puwai. O aina mafu aina lafo o le lefa tua ina. O lau tau tu. Ela e toi sai mai nei la ia mato. O le ale mele mato te tau mwhai atu. Pa ai le atu nu o le alu wha soli tu la fono. Pa ua leo le mato au ngani. Pesa e ia o loloma nei mea. O aina mua tu la ia wā le lafo le lefa tua ina. O le nai tu la le mato tara na whai atu. Tolo po sa iai chatu. Ya. Wa masala i puwai la wa fionga le whamawhitalai. Wa toa ano le manua. Lea e tau mapai e tine i la mea i le tunu. E soli tu la fono le whainga malo. Ya. Au ke mga koe le ka whengai le laua lea. Ya. Wo ye foi le manatu e soso ni atu i tātou sui mamalu. Ya. Ya lo whangia foi a tātou saunoanga le mauta. Ya manatu tele. Na ia maua pea le toa maalia ma toa file mu. Ma dia lau whionga te tu ngasi sauno mai le te matai Palemene. Toa tua le avanoa. Whaftai lau whionga mo le avanoa. Me pi pasa sauno pea. Le sui o nganga i whamaunga numero tolu. Sol tu la fono le maroni. Whawhenam whaina matau na no foi i. Pea whape sol tu la fono. Whawhen. Te tau fuafua whamataranga. O lona i al nafina ngata. Ana whape moni tūlanga le ise tūla whono e sau wha ia umar ka penetai i. Au te le nofo i. Wha sa on mele lau whiong. Whaiso. Ia. Malia. Ola ule toe whai atua se tala. Manino le mato le vai nga whau whai. Fia numela na ia toe. Fia numela. Ia. Tau tala. Fia numela. Malia lau. Fea iai mafuri e fursia. O lei nei. Na e te stau whai lunga o le nei ato toa. Ia. O lau alofan mai a Samoa. Le eise napa. Malia lau whionga. Nanga whionga tolu. Lai o lea e kako i lunga le lafo.
le lai fia launga mako a fai wa umau ko o le fia launga mako ia la o fionga te tau ana fa sa o me langol I le nei fi na ngai le so o fe ma fuli ia fa te mo kalasi sa mo o fe la o fionga fong stelai o pulenga fu fa sori tu la fono nei fai ia so na fai dictatorship la o fionga fong stelai tu lai mai suyo sa no mai le suyo ana matas o ko mo le sa matu wa no a tanga I foi mai tau mai sa mo so o se tai mat kas lu ko keimi aso ale ai olo ar fuo ma ele ma fuo tu ir ma tau pasa or mene ele ma fuo ku ir ma tau lau fionga le o fa ku ma ku kal Samoa o mo kof e e mo koko e ka ka fa lo mo ya ko le ale mai o se makai e ia kanga kai faiale solo purenga ma ko ai le ku o ma ko le so so o ma ko la nga fo de la fu ia lo fa mai le ku ia fale le ku fa mo le so ma lo fa tai mo le lo chuche lo sunga lo filofi ia o le lava o mau o mauta le fa o tatia I mauta le saunoanga e me se foi o se fautuanga ia e mana tu ia e ngale tasi le chulata tu tempa tapulaina te chulai mai suyo o le tai le tuangai ia launga ile la fole 5 minuti 5 minuti faftai ia o te fatulo watu ile pai o tatu mot fatulo watu ile fafonfonga mai Samoa i ona tulanga falupe o lo tula I atu la ufionga ile fongftalai e tau tele ni taiao ile fafonfonga Samoa fafonfonga foi il tato mota ile lafole wa ta otto il mamea lo fionga il fongftalai ile ta wai le matu lafo sa te otu tonu al motane a mata wina e tasiale ngal lafo tasiale ngal lafo ile fere fo ole matu tula ya tula e veia o masui il matu tilo le lafo ua fatula mai nei e leo ngatasi male matu fa moi moi acha wa uma ona matu lolile ile mafai ona pasio matu laf wa to ititi mato e manino le leile tulanga le pawale me na mato sa ilia po fe o yai le mapo ponga o tatu whainga malo il fast. Pawal na. Le lana lia li la solea. Ile te ena o matu lafo. O na matu o fia I lava lea. Matu o fia I lava. O na o matu tultanunga. O le lava ma popo, le lava tasi le vaenga whauwhai il fast. O le tulanga na e tau ne yai. Il fafonga mai a Samoa e mo mia se Palemene e Falfal o tatou da tofia mai tatou teo mai e whaafoe mata upu mo le tatou atunu o lo tapo mai pawala le nganga matu tula ia e fia sa ili o fero iai le mapopo ai mai se le tua lalo le atunu lo au mai pea ia tatou o te tai o Samoa e iai taimi fese se ia a o upo le tunu le nei e le po pesa nu e fafola mea la matu o fia ai ia matu ai o le matu fia nga o le lai mapopo o la sona so ai no sau I
o fayat ya te to ya of mobu o mai loa e lango le fionga il Palemene ai e le ngato Palemene o to al Palemene tato uma le malo Samoa e ave ia tato falolo a to nga upu ia mai e le tula fono fa foenga luenga al cabinet collective responsibility le ngato al cabinet ava pena fo le va la le wingo le mea e au fatas e o fatas e alo faiva fatas e le tautuaina o le tunule nei e iei le tautata o le tatai o fiebe o le sui tatai o le fionga sui Palemene e le tonu leo le mota e whawhawhonga iei ia Samoa mato te le tilo e sa situ mato wo ma mato fia o lea e fulisia le mota le nei e lango le fionga le fiebe le fionga ia fiebe lo fionga le whawtalai al mafuanga la mato lafa au mai le lafa le la mai mato ki tilo tu e le tala whengai tua le tala whengai whapupua mato upu la fionga le whawtalai e al mato tu alalo leo o mau tau i lei a mai el tato Fonotaga o na mato tu muri lea ai fai sau tau upu pe fai on toi fale lei au tau o na lea na mati le tila le mato lafo na fatu watu nai kou ke lago ika whime o la meu tau te sa i e tai au nei ano whapai lau whenga whawtalai o palau manuia le tapo Fonotaga manuia fo tapo ega Samoa Whalangolongo mai alo tau noa i lau whionga te te tu ngai te tula mai suyo tai tele lava ise ina ia manino ma malama le tatou mataupu malia lau whionga le tai o le tua ngai tai tele lava o na ua e talia le matou talasanga atu se e whatuangalu le oto tu mai matou mataupu se i whale la po whei uiai au lau saunoanga i le wingo le upu le collective responsibility o au lava na whainga whaavai lo taimi. O le taimi nei, e le tu tala loa ina ni me wha le tonu e alu. E iai le leo e wha leo ai ni me o matou langona. E ta tau na wha sa. Ase matou na matou lau. Ale anganga le na. E le seo ngā lau ngā mai ele la, e le matou me collective responsibility. O lea e ta tia ina. Ai la ka lepe ia. E pa pe feo fai. Malia e wha... Lau feo ngā te o le tua ngai. O le ta tia i lau tusi na e talasanga ia fia me wha mawai. O whea la le moni o upu, ese le upu ana nafi, ese le upu tae au. Ai wha tai lau e talia. Tala au. Ai se wha wau matu. Ia, o ie le... Fiona Whangwhitalai. They said would not. Whafkai. E o le se kasi o vaenga o le saunoanga le taitai o le tuangai. Vaenga Samoa e fōra mea. Ua tamua lufi le tumua lea. Taumwhai e fōra mea. Ua fia so whau iai se opu a le to le no whari ar mare toa. O le tua mua, le tua masanga. La wa fionga Whangawhitalai. O le, au tere yo o se tūranga i a whātu mua. Sa whaitau ma le toto ai mafua anga ua au mai. Pe iai se mafua anga fou, o se mea na tupu i le vā le lafo taruai, ma le taimile nei, wa mafua ai o na langa tila le mataupu nei. Le whalangolongo ma le whaitau atu i ai. Ei o mea ia ua le vana i te tonu le la taulo te whare. O le saunoanga foi, a le taitai fono o le fast.
na lātou le langoranga oina le mau ale nei tū ona se I maea ta pena ma tā upu ia sa lātou fola folai. Lo whioga whonga whitalai. Lai whaafofonga Samoa ma mātau. Ai se au walanga tila ai lo lātou finangalo o lea e whanga solo le uala mafua. Le whanga solo a tātou ma tā upu. A mafua I se anto e whai, le whapea tuai. O le tūlanga e masai nela tunu, a vevesi mai se nuu po se ainga. O fesili e fesili ai lau whalongolongo, o ai lai ai. O ai lai ai. Wa fesili la tunu, le taimi le nei tala whatorpito Samoa, o ai lai ai de Palemene. Fofoga fitalai, o lau susuga pāpā rari, o le mare toa. Lau a fionga, te mai tai Palemia, vai ane le sao whapito, o lau susunga le toa, o sao ngerua mare toa. Lau susunga le tai, o le tuangai, o le sunga le alo le mare toa. Lau susunga la uri, sila fia uma le la uri, faktu manawa le mare toa. E iai le tala lea se asea na matu tala noa ai, o upu whanokto I whale o le ainga sa mare toa. Opu e malamalama I le no whari o le mare toa. I la ua sila atu mare toa vai inu pō. Ua malosi mai, le lama mai le whiri. Na la unga le upu nei. E I loa ume lau whaitau loru ma lau matu tua le no whari o le mare toa upu nei. Lo ai ngae e Samoa. A tiri tangata le wa loa. O na o tau na nofo I fo lea I le au fue fue, ma u o tau tua I le samiuri, se I angingili I fo le waloa I le richitai. Nea le winga o le marilenga o le maritoa. O no sa. No nofo le au fue fue le mea ngata ai le sua o le tai, au ane I pa ia mai le tai, o lo au mai ai sua o le waloa. Mai se ngile ifo se ngoto ifo le valo I lalo le litai o porenga le mare toa ne ya faida suri mafeo yo le mare toa o le langona le na fai pole le do fari ya le mare toa do fionga fonga fitalai mamaru o le Palemene no foi fo te isi lalo le au foi fue ma o tato tua de be o yai le ali o le lalo lang ma nino le lei ma le lenga ma le toa tu sa ma le launga fa amu ia lo katori amu ia e anga balu e fai mo lato tofi le nu amu ia se fai pure pure na loto e fai mo na tofi de Palemene le nei o Samoa o fionga fonga fitalai fa uma tuai se launga ale fai pure le no fari ia le ma le toa la ulie ai ai ne lofa fou sina I futu a lofa I mata o balavala a ua le maua se a toa le tatou whaiva la ngā lala Samoa ai a lava sina una ai a le budi o le ola se tau sa sami ne ngā lala o le atunuu le tatou whaiva ia lofa mai le tua pure pure tere so ani mai fo le tūlanga o iai ia le ngase au fai o malo le tatou loto I whale nei ia lofa ngia fo au tatalo le atua na usari vi ia au le whai titia lau tō ngaruenga tatalo mai pēa mo le Palemene ia se whaamtalanga le nei aso ia tō manu a wale tatou wha moe moe lauri a lofa wha fo de lafo manuia le tatou fono ua whamalo sa noa tu sa mau ia whaatai fo mo le timainga ma le whautuanga ia o tute aia whaatumua le whau sao noa sunga al filofi ia maloa whaiwa ia o tu aia maanga al tātou wanga I whanua ia me se foi o ngase whapene ia o lava na mai le whautuanga ma sauanga ia maloa whaatai mo le whautuanga ia me se foi o le psoaswani le tātou mta upu ia taluai o no tātou taimi o lewa toto ele no la ufianga tamatai Palemia o sa no muni po le tatou la Lo vio ngal fong petalai. Mo sa va no pe. Ya o no le taimi wa ve tatou taimi. Ya o le nganga na o tatou no ya o le wa ta pena tamatai Palemia mo lan sa banga.
Ia. Manatu la fionga ngā se 5 minute tu sai mai. Tu la pon tu mau. Lau. Tai. Lau fionga pong talai. La tu o lea. Ta uan ma ta rolo pa ia sa fai ngā la tu. Ia mo se no. Lea wa mai a na petalai lufi. Sa no foi tu sa mau e tu sa ai ma la tu tiu te tau ave. Ia wa lava ia taimie luka i ngā tai fale ma tu langa ole. Tato wan no foi tono le tu le to estala. Ona e pupu le taimi. Era o fionga al fon petalai. E tashi ale vaenga ma le fai upo le fa vai. O le fa vai il lafo. O le fai upo to suma tolu pui lua pui pi. E sa ili ai le fa tutuanga le mota. E le kapeneta o fia bad Palemene. I le tūlanga fulisia to tele. O no winga e sa ili le fai ngā whiringa ala maota. O feta o to e ai lusul fitu le numera. Pe foi o na whamauina i sau noanga nisi sui man. E neiva yasu. Kei tono e tūlanga lea simple majority. Mana tu lea lawa fionga. Sa whanu whanau matau sa ili ma. Fuli fala au mafa. Mafuanga wa sau noai nisi o sui. Lango ina le lafo le nei. Sa tau sa ili ai sa banatu. Mai le whaia le tātou parota. O leo manino. Sa noanga tai nei tu. Mafuanga maluinga le lafo sa whatu ina le. Amatanga nei vai asu. Le nei tu po le vang whaia le chapipi. Sa ngai tonu lava tūlanga lea sa ini po whai iei fulsia. Whio iei to tele. Peitai. Sa lango ina. Ele to tele. Au fia ai bala tōlo wa mai le lafo nei. Ele fionga Palemene. Sa no voi tai ia. Manino la ma mautinoa tūlanga fulsia wa iei. Ngona nganga mele fingal mali lau fingal su malu ia nei to se tai tato to manga tato Palemene mana nga fa lar ia peo la whalongo nai te lo mafuanga. Peo te lo mafuanga ia no whalongo nei tai au. O sau no mai te lo sui. Te leo le whao fiufi. Ia, maisi mau mafuanga whakpena. A lea fo e leo ngalo le atunu. Nisi o sui ia sa sau noa nei tai au. Ma mai ia lato mafuanga ia ngai le. Pulenga leanga. Ale fionga tai le, ale malo. Ole foi ta oto ye tua iga. Fa sanga ya la to. Ale kite run. Ale senior stock exchange encore. Ale pa po bi fa se la o kai I o. O fe me o foi ia bia. Ia pe ora to ia le wa baya nei lafu. La o fionga po vi chalai. Ia. Pa I una una fa pe. Onai, ada vau vai sau noa. Manatu lea. Ia, o lea wha mawiro tuk tuk.
ai o tulaga na e no tano atu ma yai ole mo ho se la ngone ni tai au ya lo mai le tu tatu fonu ole so ni atu no fo o lo yai le fai un o tatu a la forne o tatu palota ai o te foi fata pula ai na le tasi le tula e le nganga na le tau fe tu foi na ia pa fengo fiel tatu tau pu ia tatu o lu tatu la fon tu mau me le to fe ngai minsta le o talo atu e fili mai se to tasi o to fe ngai so le ma sa dong to mai par mia fong trai tu le mai su trai pe mo se vanoa ona le mai tau watu e ono suilan sau noi o le lafu e ale pena le to fale nei tu tato tu la pon tu mau na tasi le tu la ta noi nai se lafu e le me se es el fongo fono tu langa le le fong vetalai e tu la ia tu amale ava tele lo fe e le se pule a ele tai e oi a lo ko a ku lunga le lui ku la e pule ala o fe ya ta ti mai no fo tu lai mai lo fongo pa bien vetalai e o lo maua tu ia finanga sui o lo fia mau pela va noi fai ia le fela fo inga tatu tau ia ata fe ngai mano finngado o te fatu ina tu se la fo fatatia ese ia tatu tu la fo tu mau fatau ile tala no ino la fo ne ia e fa au le taimi na ia la ba fo ia va no mo sui mat e tau le la fo le man fa do leo fatu mai le lafo leo fa luina penga sui Palemene mi sta tupe mi sta ngalo tele pe fa pe mi sta fa la tonga le malo sili po la fa mani le lafo e fina ngalo sa no mani yo a ese le ai o manu malo le yo la sta la hatu la no i po fio tu la mai lo fio mi sta so po malo e ve te lai fia i le sa no le suina mau tu nei si me fia ma si ma la mai o ile sui le ta wo ele fia mai le si te tai ri tu ngai pa mo le la ia wa tau tu au penga lo sa lo fa au la be sa tau fa au la be me lo tu lai ia le fa fa po mai ma si la mai o le wa tofi des toto e wa lo fa po te minute sa fa te lai o le wa stala le la fo pe mo se va no le nei ona tu atu le va i oi fio ngai minsta pe le nganga na le na fa tu ai le la fo le nei tu e ono o ale na le fa nei tu le pe le nganga la nda aman mo le su yo vai mo e mo le nganga fa tu la ile su yo fa le ali a le pe te vai fa tama su fa le ali le mai le sa no mai su fa le ali po la se me o finado yai la nganga le la e fa malulu atu sui fa le ali o tele o lo atu o e nei tu o lo te va ai luma ye la na e le fa tama le va ai sui le vai monga ia toi langa o e vai monga au diulia ai le o tele o la no fa sili luma o punta la fa malulu atu e le o fionga le sui man te tu lai mai le sui fa le ali po la tu langa le te e pe le nganga le na langa le sa ta u ele sui o sui tai le tu ngai sa unanga ia isi mata upu alena ta ua isi suina la uma per visili la ma pe le tau tua ina visili la le na specific mai pe fa manino mai po ai sui langa ele titi tua inga ia lau fiam malanga fa lo fiam sui te ta ia lau si mai lau fiam sui ma pe to e fisa no pe de ai lo fio ngal fo vetalai e wo ma lau mo se me ko kari fu ala nga pe la mau kingo o tu mai fu kari mai fu ai pe siri mai fu ia le fo na fa malu to sui fa la lili e pe lo winga le na ia le ngang o me o mo tele nei o me mon lo fa fonga sa mo o po al mo tele nei le nei vai aso male o ta lo ngonu mela va felta po inga mal me sa mo mala mi to non fa penatu mala va lot ia o le fa tu nga no fo ai se fia se fa au la vea ia le ia tu lai mai te mi la tu lai sui fa ngo fo ngal no fo fa mo mole
Tulai mari suyo, bai bang numatas. Mole lengang faftai lo fiang ai le fong chalai go mo sia mano le nei tu malo. Atalo fatuai le mau lungo le nei mota. Spenga talanga toi le fio lo fiang tu mai tai Palemene malau kapineta. Ni mo fo nei tu le fio le fiang le tai tai le tu ngai ma sui tai tai. Ye me se sui malu le nei Palemene. Talo fatoi fa lungo mtanga lenga malom fala patonga tu moti. Ia ai mesi o le official fono I faile tusi ma le tanga venga. So se no a po se tu malo e mau popo pule ngari fai pule la ofionga fong ftalai. E malua le ia se me ngase. Ai longo fia no ma fio anga lo ma lepet pule ngari fai pule. E fa pena fe vai vai ai. O inai fa nau mai ai. O no le a. O le tu fa ma fa o tau tanga lo leo ai nei nu. Ma nei fio anga. Wal tu ina mai lalo nei la foi de tonu le Palemene la ofionga fong talai. Io stal fa sul pitole lo sui sfono. E alu waso sa waso e. Ele ngalo le nei mea o matango fi o tupu ai le nei time. Pa inga o tuna isa fa penao na tu ia I tonu. Ili fa vai sai fa pol fa ba o tunu e fa vai le tu. Fa to alu tonu pa inga o tuna. O le maunga la se me tu ai se atu nuko ele tua. Ele ma fai fo ele ti Apollo no no. O so fai am faleanga. Me tau le lafo o tona I sa fatuina le nei vaenga to ititi. Ena ta fea. Au inana fa na wai le mautono le atunu I fai no mera o fa pena fa tino ele nei. O inana fulisia ai le nei motai. E abele lango le fionga tu mai tai Palemene malan pa man kapineta. Le tu ai mela le nei la foa fa ali e fina ngalo o le nei mota. E o ina o lai mai tau le atunu la fionga fong talai. O ai e tu inga to fa. O lo fa tino in mota le nei. Vai aso o to nai na ioi malangolang. Au le nei vai aso o tu fa tu. A falangolongo fo I saunoanga. Ile nei tai au I whaatau. I tate no fotu au I tau ai. Ile matau tia. Ma le ofo fongia. O ni la fonga wa tu ina mai e tu ina ai. Le afionga tu mai tai Palemene. O le ruai tu mai tai. Sa tofi ng ave e di whai ai. Talo whai. E meise le tu malo lo fonga mai. Ile leipia na ave o se Palemene ta malo. Al tu mai tai fen mai o I oi mata. Io e talo file ni tai au. Le la ngona le faaftai le atua. E le o mea le lei uma sa o lo fionga talai. A le mea sa o ai le pio. E le pio. Lo fionga talai me pa io le ne mota. O ma sa le puwai. O la ua toa le atunu ina ua uman palota be aso tua nai. E le se me o tupu. Lango tu mai tai Palemene malan kapineta. Ale ala le mele tu fai tai au le nei. Talo fai le finga le. Malie le sui mamalu le foi la toa ngai tatu salva. Le ai o le fofua ai ma tai au le nei. Malie ba sui se fa tu tala no fo. Ele o ngan tatu fo ia. O le o uman fai tala le fo finang to fa malie le Palemene mal kapineta ale foi la toa langa mai sui mamalu le. Mali ia. O le o se el tatu sa. Yo le winga na tala no fo ia so nya tu le saunanga tui maru le si tu ia wa fo ile anga il saunanga le si tu fe pule ile si fe pule fai pe lo fina ngalo le winga le la ia ona manino le male fa lo fe tui maru la ofionga tu la me sui anga mo ton le ala le na popo e ai ile tu eta tala o tato finga fa vai wale la fo nei pol mela le tupu. O tō mana tu nei e na whaatupuina le lafo mōmua. E tau le pua ma lafo mai a mato. Me le apopoa ia tu lava I lau fionga le whongftalai. Sao noanga langa le lau tu tatala e whawhene la mato. Mo ina fi la unga. Ai nao le tō lima le na mai. Le ala leo tal sangatu I lau fionga le whongftalai e pi ama. Tau singa o tātou tu la whono tu maua. Langa leo pasi le lafo. Ai malie le nai tu al malu. Whawhaingo fia le tātou mtau. La ta po I mai le tunu o uma le to la foi le manuia o no lo to le amana I o mato tu alalo to lo po e la u fai mato la
ia tatia mai la ia tau le fia awai tala au ai tu mai matum ta pu sei fa le po fe tonu la o ta oto ai le mato watu ngalunga ua mato leto e fa tu ina le palemia mal cabinet ona uma lo le neas ia le ta foto e fa lo loi mai usa mau ua te a podima na le tu malo lo fe ele a mai fo ile nganu le temi nei e u fiu le me moni le mato te fi na o tu ai e alu fa le tu la fo no ala me o lo to fina ngalo e mai fa Samoa ma tato wanga i fanua ma tato wa fata e fai ele me le ami o tonu le tu e ta po mai Samoa ela le la fio nga fong tela la mo la unga ia la unga ka te pisa inta to vesi ta ya nei ma nga fa lo le o mau atu fina ngalo le sui malu sui fono ia ole fa malu lu atu no le o pasia le lafo ia o to langolango mai foi so son ma ngalo nga fong telai ia ole finangalo la vol Palemene le fatino tua i Fonotaga ia ai o me umalava o me le ia ai la foto lava le to fa ma le foto tanga o i le fa fonga me le tua ia le o tato tai le tuno ia to apel tai ia ma yo to finangalo mo e per fi de mu ia ma manuel tato tau po pe na i mo Palemene tu me lo fonga le tu tai Palemia o fiona Fonotaga se me la vai sa idia tuai le manino mai le no foa i le tūlanga lea o le tā ua e sui ala tom saunoanga le lafo o le vai aso le la o lona winga o le finangalo o la ufionga e le mwhaina toi tala noa sesi i le lafo no fai le vai aso le la i le tātou mta upu le whainei. Pe o leo te umau atu o le mea ia leo mātou mali atu. E whailo finangalo. E lote loa le lafo lea. Ai le whape o le lote o le lafo lea. O le ale mwhai eina tala noa. I le lafo na whai le vai aso la. A pe o leo te tau mau atu le whai unga mai anu no fua. O lea olo e whape mai. I le mwhai toi tala noa atu le lafo le vai aso la. Pe o sa o le lau fio. Ia. O le ala wale tau nunga wa iet whae unga Palemene. Ele mpai toi o e tato tala noanga. O le wha mane nonga ngala u fionga tumatai Palemia. Fonotaga le fa mai atu le la unga le nei tu malo. Ina ua fo i mai na omi. No o maruta na mbuli mai le o ruta. No mai lo le o te sau na omi no na nu. Na vai le o le e kalesia ma le nu o fo i mai le sau nanga sui ma mai lo fiong. Fa mai le o le nu. Talo fai a Naomi. Fa mai Naomi awa. Te taua o Naomi e taua o Malaya. Wa ona me wa fai le atua taua o Mara. Io e pifa penale tai ale nei. Ele fe atu ni se o Moapi. Ala me na oi, no e su e manuia. Ana toi fo i me a Naomi ma o mai nei il nu o Israel. Fa pena se la ngonale. Su e vai monga. To vaenga toi fo i o la ngolango le fionga to mai tai Palemia. Toi fo i mai manuia li fe atu ni se to te o ese. Tasi altanga tana fai ele fai unga te mai tai Palemia ai to atu o pongisaya fionga fong la pa longo mai to tumaro le mai e to fa mai ma sa longa sui manuia al fono uso le atu la fionga Fonotaga fa manuia yo tiu no Yesu ele mi ngau puia e te lea o ia sui mamalu o nei tu ai po fe na te no fo ia o e na fa sanga le ia ai sa na e tau tala mai amato ia ile te lea o ia pa ngal nei e ma to tong fa ya te fa ma lama fa pura le le tu no maliele Fionga le Fonotaga. ia ua mali le mai sui Ai o te fatua tu se la. Talu ai ona wa ve ese tu la fontu mau. Ia o te el tatu te maroro. Ia pole ase to fai la fiong. Ia e vai foi ma. o e fo mandato no fo Ia. la fa stato malo longa o malo longa masani o tai au fatati ese ngalo ngal fono mo la malo longa masani